Muito boa tarde, muito boa noite, mais um vez nesse live ali, na onde que nós também tem e Elvis Barros, que é um, um imigrante que está ali na América, que, que está também para esse live ali, para bem expressa seu apoio a Francisco Carvalho. Então, por isso que não te pedem tudo que está ali, que você também entra live, para nos assistir, porque esse movimento Francisco Carvalho é de que esse movimento mais grande que está. E, ó Hélio, hoje se você tem outro telefone, lá para o som só te repite. Joby Butoja. Não, só Não, não, só ok, que mexe no telefone. Para nós, eu estou a ouvir uma repetição. Mas então é mo que som está a sair ali. Então é mo que som está a sair. E. Som, só, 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 ok. Então, por isso que me dá cada um de nós, gente, tudo nós que está ali, nós compartilha esse vídeo ali, porque é um imigrante que está também a seu contributo nesse movimento Francisco Carvalho, que ele é o terceiro live que está a fazer hoje. Então, ele está a fazer a apresentação, quem é ele, onde que está, ele de que zona, e não também começa a live. Nós compartilha a live o máximo possível. Thank you, thank you, thank you. Pode arrancar, Elvis. Boa tarde, Alex. Boa tarde, toda a audiência, tudo quem que está todo esse vídeo ali nesse momento. Boa tarde, boa noite, bom dia, tá depende da hora onde que você tá vive. Meu nome é Elvis Barros, nascido na Charon Lima, imigra para América em 2011, e ali na América, então mora ali na Pawtucket. Minha profissão é condutor de caminhão, se eu já estou dentro de caminhão próprio para buscar vida. E também coach de Herbalife, que ajuda pessoas na healthy lifestyle, que é perda, perda de peso, ganho de peso e também de viver uma vida ativo e saudável. E hoje estou ali com o Alex para eu falar um pouco, não sobre mim, mas sim, porque que apoia Francisco para ser presidente de partido PAICV e para bem concorre para primeiro-ministro de Cabo Verde. Sim, gente, cima no setor hoje, no ali direto, é um contributo de um estudo para tudo alguém compartilha live, por quê? Porque se não tem mudança de Cabo Verde, primeiro não tem que mudar a nossa postura, não tem que compartilhar e deixa a mensagem passa, porque esse movimento lê de tudo e para todos. E Francisco Carvalho, que é líder que não tem, que nós não acredita que tudo imigrante se abraçar para a legislativa, porque o movimento Francisco Carvalho é que só para presidencial de PAICV, mas é para legislativa 2026 que não te mantém straight naquela estrada ali, que é rumo à vitória. E, olha, não queria pôr Flávio a mim e tipo conche Francisco. Bom, Francisco nunca conheceu ele antes, ok? Nunca encontrei pessoalmente, mas sempre, desde que toma poder de Câmara Municipal da Praia, vai Cabo Verde duas vezes. Vai, então, mas nunca cheguei de odiar. Mas ali na América cheguei de odiar pessoalmente. Até que um conchel não bulei aqui ainda. Ok? Que é a história que já contava. Boa, Conta, não, fala ali, mode com o Francisco. Ok, mo que um odiar para a primeira vez, mo. Não sei, o nome de Francisco tudo alguém já cá odiava e Francisco lá na praia, coisa que essa tava estava a fazer. E depois eu tinha um aquele tempo que bem visitava, sempre foi aquele primeiro vez que bem para América, que bem visita câmaras de de Pawtucket, de Brockton. Não, foi então, aquele último vez ali que vem. Não, passei a primeira vez. Ah, passei a primeira vez, continua. Yeah, que a primeira vez que vinha, então, um baba, eu bebo um primo de meu, um cunhado, aliás, de meu, que é primo irmão de minha mulher, então, mas eu bebo lá Brockton, que é para para falar manter mais vinha na, na, junto com o Francisco aquele tempo. Então, quando a gente chega lá, um falei mantém que estava para para mall primeiro antes de de ir lá no hotel único que estava perto do mall lá na Brockton. Então, quando bem, vai ao mall, na tá sair de mall, junto de quase junto de chega aquele car wash que tem lá, quem quer de Brockton já sabe na onde. Então, hoje aquele alguém tá anda. Me conhece Francisco através de foto e ele com mais um jovem que men, que nome Chris, que que depois me sabe seu nome, não fica amigo também. Então, para carro na lado, não brinca com ele simplesmente. Não fala, presidente, eu só tá anda para morrer que fazer esporte ou eu só tá anda mal que tem carro. El fla, inda brinka ku mi, el fla, no, algen magu ka ta faze spórti ta kaminha. El fla, nu ka tene karu. N fla, nton entra li, N ta leba nho, ma N sa ta ba otel ki nhu ta sta. Ma sen konxe-m, sen sabe mi é kenha, ka pergunta-m, nen ka txiga di pergunta-m, bo é kenha go? Ken ki é bo? Sa intende? El txiga, el kunfia na mi komu un kabuverdianu, talvês a minha aparênsia tanbê pesoas ta kunfia na el. Entra karu, ma bai ka sabe si mi é ka un bandidu ki ki mandadu pa faze-l un un maldadi, you know. Nton, kel-la kativa-m nha atenson na Francisco na kel dia ki entra nha karu. Entra nha karu, nu bai ta fala ti txiga otel. Alex, ka é normal un prizidenti di kanbra di kapital, ah, di Praia, di Kau Verdi, pa txiga pa entra na un kaza di un algen ki nunka e odja. É ka fásil. Nton, ala bu ta fika ta pensa ki tipu di ser umanu el é. Pamodi ami ku 36 anu di idadi, ti oji N txiga pértu di un governanti di nos téra. Nunka N odja. Sa intende? Nton, ami kel-la foi un alegria pa mi. Odja un algen ku un sinplisidadi di kel-la. Ami es ta fladu ta ben Merka, ma si bu ka ba pa ba odja-s la undi ki es ten kel kel inkontru, ki é pa kunpra tikiti pa bu bai, si bu ka si bu ka bai bu ka ta odja-s. Bu sa intende? Imajina go pa nkontra ku un prizidenti di Kamara di Kapital na rua ta anda sen buleia. E, se, bu sa intende? Nton, kel-la Alex txoma-m atenson sima merkanu ta fla, na first day, ke primeru dia la, N fla, uau, kel-li é un, é un ser umanu di otu ladu, kes, ami N ta odjaba, N ta odjaba, ti inda N ta odja alguns imajen ki nos pulítiku traze-nu, é, es é pesoas ki sta la di riba, es é pesoas finu, nton é difísil bu odja-s. I nes dia li N obi Ulisses ta da un se diskulpa la, pamodi ki povu ka ta odja-l na rua ta anda, pamodi kel-li, pamodi kel otu, ma mi N ka konkorda ku kel-la. Pamodi li nu ta odja mayor ta anda, nu ta odja governor ta anda na Merka, nton pamodi ki na Cabo Verde nu ka ta odja-s? Nton, kel-la foi kel motivu ki pô-m kumesa ta gosta di un algen sen mi sabe di se history. N ka konxe Francisco di nada, Alex. Maioria di koizas ki N ben obi di Francisco, ken ki el éra, undi ki el ta trabadja, kuzê ki el éra, foi na bu na bu life li si sim voz di povo ki ba ta prende mas sobre Francisco. E o ki bu papia e, e, o ki bu papia li é estrondoso porquê? Estrondoso porque políticos de Cabo Verde bu tem mais dificuldade de bo é político de Cabo Verde de que um mayor de Brockton ou um governador ou qualquer político ali na América. Yeah, kel é Desde, verdade. por exemplo, a mi Kamala estava lá na Cape Cod, que é lá na P-Town, que é Provincetown, ta vende na minha loja. Kamala estava lá, que é para presidência de América. Presidência de América. Estava lá no meio de tudo ali. Imagina, Exato. num América que tem mais de 300 milhões de população. Que um, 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 um candidato à presidência na rua, junto com tudo alguém, deficiente, homeless, tudo alguém te passa, evidente, estava escoltada, tudo controlado. E políticos de Cabo Verde, políticos de Cabo Verde têm uma postura do popularismo. Porque políticos de Cabo Verde chega na povo na campanha para pedir voto. A hora que chega a campanha, você esta carrega panela, você está coba chão, você está fazer massa, você está tá, monta iaci, você está fazer tudo loucura, tipo bote para barrasta bote de pescador. Então, políticos de Cabo Verde têm uma má imagem de povo de Cabo Verde. Tem uma discriminação de políticos de Cabo Verde. Zé Maria Neves na Cabo Verde para anda, só para nós ter noção. A mim na Cabo Verde, mbaba Cabo Verde, depois de um monte de anos nunca mbaba Cabo Verde. Mbaba Cabo Verde, está na Palácio de Cultura, lá de riba. Ouvi uma, ueu, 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 ueu. Saí na janela, lá de riba, para ngoja, ngoja, por gás da moto, chega salto de moto com a AKM, aquele outro que circula a rua, para a rua, que tem ninguém para passar. Ninguém, nem para bem, nem para bem na cara. Me viram pergunta a menina assim, pô, me de mer, me pergunta a menina assim, dizer que você tá passa, me pensa em algum golpe de Estado, algum terrorista, algum problema grave que acontece. El fla-m si, Nau, José Maria Neves sa ta ben vizita li, pamodi mi N sta la na kau di kultura, la na i riba di praia, Palásiu di Kultura, i José Maria Neves ba vizita un spuzison. Ami N sta na stúdiu la di riba, el ba vizita spuzison. Gente, N fika perpleksu. N fla si, komu é pusível di un prizidenti di repúblika, di palásiu di, di prizidénsia, pa el sai, pa el anda na volta di prasa, na mesmu lugar, ka ten nen 200 metru. Mo el un skándalu, N fla, uau, kel li é inadmisível. I pulítikus di Kabu Verdi ka ta sta djuntu ku povu, é sô na óra di kanpanha. Agora, nu nu kontinua nos, nos mensajen li sin. Alex, Modi, pode papia. Antis bu bai, antis faze un pergunta. Kel-li ta da-nu a entender, manu, rifleti ku mi. Nu bai un rifletison profundu sima u ta fra. Pulítiku ki é amigu di povu é ka meste guarda-kosta, pamodi povu mesmu ta difende-l. Ripara un algen, si bu é amigu di tudu algen na un zona, Alex, abo ta anda sen medu, nen tagi ka ta mexe ku bo. Tagi mesmu ta ser bu amigu. Pamodi kuzê? Pamodi bo é ses amigu. Ami ka ta intende pamodi ki pulítikus ta spera só na ténpu kanpanha pa es ta fase tudu kes kes filmi la. Pulítiku é kel ki ta intende dór di povu. I kel-li foi un di kes kuza tanbê ki N gosta txeu di di Francisco. Ta pui na lugar di povu. Ah, Alex, Pa ken ki ta studa Bíblia, nu sabe, Moizés foi maior líder pa mi ki parse. Undi ki Moizés ta staba? Partikular el ta staba djuntu ku povu, ta enkoraja povu, ta leba povu ku fé. Povu ta riklama, povu ta fla ma el ke ba pa tras, ma Moizés ta fla, Nau, nu ten ki bai. Koraji fitxa. Tive un momentu ki el tive ki faze jijun pa 40 dia, 40 noiti, sen agu, sen kumida. Pamodi kuzê? Pamodi sa intercede, sincerte, ah, mo tu vai que e staba ta intercede pa povo, pa Deus ka mataba es. Você entende? Então ali nu ta odja um líder, mas só ki Alex, maiorias di líderes na Cabo Verde, nos meste lê Bíblia pa ser mais humilde, pa es entende kuzê ki é ser chamado. Mas se Deus dá-bu kel trabalho, ka bu toma-l ku peto, ma é bo ki sta lá, não. Dia ki es kumesa studa Bíblia, es ta intende ma ser líder é ser izénplu di un povu. É djobe pa kel koitadu ki ka tene dinheru pa manda se fidju skóla, ka tene dinheru pa poi un pratu na méza. El ser líder é ka ba xinta na, na, na palásiu di, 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 na, na, na parlamentu, sta diskuti kel-li, kel otu. Undi, Undi povu? Undi dinheru ki dadu pa faze ospital? Undi dinheru ki dadu apoiu pa kel-li, pa kel otu? Nos povu ta vive na mizéria. Pamodi kuzê? Pamodi nos líderes es ka sa ta alimenta spiritual, Alex. Alex, panha un X pesoa ki ten konexon ku spiritu di Deus, bu odja ma kel país ta bai sin sinhor. Enkuantu ki nos líder ka intende ma palavra di Deus é sagradu, pa es studa Bíblia, pa es intende líderes religiosos bíblicos, não religião, mas sim Bíblia mesmo, pa es obi kuzê ki Deus tene konsedju pa es, pa es obi konsedju di ke líderes ki Deus txoma pa lidera povu, bu ta odja ma nu ta tinha un Kabu Verdi diferenti. Porque un líder ten ki ser humildi, amigu di povu, e kel-la ki N odja na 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 nha manu na Francisco. Francisco. Kel humildadi. Imagina alguém ta mora, um, um presidente de câmara ta mora dentro de Vila Nova, um zona de que essa zona suburbo. E se ta morar no Geno Lima, é que ta mudava para mora na Palmares com Cidadela. E tem dinheiro, é, para ser vencimento, e pode mora lá. Má no é disidi na fika nundi ki es sta, pamodi el intende ma el é ka sta bai la ku intenson na ser u más grandi, má sin na iguala ku povu. Só ki el é un riprizentanti di povu. Nu ten ki ten órdi na tudu lugar ki du sta. Ok, mi N sta li ta aprizenta povu, nton mi N ten ki ta trabadja pa nha povu. I txeu bês es ka ta intende ma ses vensimentu ta sai di koitadu. Bo, nun, Alex, é ka povu ki ki é pa ba inxoxa governus. Governanti ten ki ta inxoxa povu, mas é nos ki ta raias, nos ki ta raia governu pa es ta pa es representa nos tera ou representa nos komunidadi. Você entende? Um presidente di câmara, por exemplo, ki é lokal, ele ta representa kel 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 sidadi, ma é povu ki pô na trabadju, é povu ki raiou. Por isso ki mi ta fla tudo algen ki ta vota, bu ten ki ta ba faze kel presidente ou kel governador perguntas, pa sima o ki ta trabadju, Alex. Bu ta fazedu pergunta, fazedu entrevista pa odja si bu ten kualidadi di toma kel trabadju. Ma nos na Kabu Verdi nu ka inxinadu a faze kes kuza li ku pulítikus, pa nu Faze-s un perguntas pa nu, pa es da-nu liberdadi, tipu óki es ta faze kanpanha, pa es abri tanbe seson pa nu faze-s pergunta, pa odja si es ta pasa, si es merese tene kel trabadju la antis di Ma abo bu ta atxa ki povu Kabu Verdi, kabuverdianu, povu kabuverdianu es sa tantu dja perde fé ki ka sta kridita na kapasidadi di pulítiku, ki es ka sa, es sa ta mistura Francisco ku kes pulítikus koruptus ki nu tinha, ki nu ten. Purki ami N ta odja Francisco Carvalho, N ta odja Francisco un líder, N ta odja Francisco un ómi ki kre transforma koitadu. E faze kaza di banhu, e poi água na kaza, e sa ta faze asfaltu pa tudu lugar pa ten un melhor strada i asesu a zona praia. Porque Francisco é ka governo di Cabo Verde. Francisco ka pode ba cuida di mai, ka pode ba cuida di fogo, ka pode ba cuida di sal, ka pode si ele ka ser primeiro-ministro. Kuzê ki bu ta atxa es kandidatura dentro di PAICV ki sa ta ten uns pequenos divergências em termos di kandidatus? Modi ki bo Komu bu sta di fóra, bo é un imigranti. Antis di Francisco staba kandidatu a prizidénsia di paicv i a Kánbra, algun dia bu priokupa ku sistéma pulítiku di Kabu Verdi sima bu sta li gósi? Nau, Alex. Pamodi? Alex, ami N komensa te kanpanha N ta baba kantu N staba mininu N ta baba N ta koreba tras di nha pai N ta baba ok inosentimenti N ka sabe kuzê ki N staba fazeba N staba pamodi badju kes múzika ki ta pudu ma mi ó kes ta ba papia mi N ka sta la nton ami desdi mininu N kria ku dentu PICV ma nha pai el ta mata kabesa pa PICV nton ami N kria ku kela ma dipôs ki mi N da omi ki N intende ki N sabe sipara koizas Ami jamas N ka foi nun partidu. Nunka N foi MPD, nunka N foi PICV i nen mi é ka MPD ku PICV ou UCID ou kakel partidu. Mi é ka ninhun partidu. Pur isu tantu ki é ki nunka N risensia. Ami 36 anu nunka N risensia. So pa bu odja. Mi nunka N risensia pa N vota. Pamodi? Pamodi N ka ta kridita na pulitikus di Kabu Verdi. N ka ta kridita. Mas Alex, N ta fla-u klaru, si nu podia votaba na Kambra Munisipal da Praia, ki é nos sidadi, ami N ta djobedu undi ki staba ta fazeda risensiamentu pa N votaba na Francisco. Purki Francisco, el, el ki, el ki korda-m propi, el ki pun ta ama pulitiku, pulitika, di manera, se pulitika, di sel, so di sel, ka di tudu. Se pulitika, se manera di pensa, se manera di aji, se manera di interaji ku pesoas, se manera umildi di ser. Agora ta ben pesoas pa li ki N obi MPD ta fla, na, e, e ta ben vitimiza, e da pa masu. Nha genti, nu obi dotor, psikóligu fla ma Francisco a el é natural asi. Kel-la ki é se manera. Nau, há pesoas ki sa ta ben fla ma Francisco da pa vítima, ma e fala di ataki di guvernu, kel-li, kel otu, ma é so vitimisma pa e pode ganhaba Kambra. Ma Mau, si bu konvive ku Francisco bu ta odja ma é ka verdadi kuzê ki es fla di kel otu ladu. I mi, Alex, pa responde bu pergunta na jeral é siginti, ami so N labanta otra bes, N entra na es onda li di apoia Francisco pur kauza di se manera ki el traze di faze pulítika. É so nu odja kanpanha ki el faze, tantu kel di primeru kel di sigundu. Un kanpanha solene, un kanpanha sen ataka os otrus, sen ofende os otrus, un kanpanha di umildadi na terenu. I Francisco foi kel ki spanta tudu algen. Pamodi kuzê, Alex? Ma el é ka spera so dia di kanpanha pa ben anda na sukupira ku platô, pa ben ngana algen, nau. Francisco ta txaba el djuntu. Bon, N ka sta na Cabo Verde, ma mi. Djents, e dja-s txoma-l, el ta torna ben entra, N ka se kuzê ki kontise, ma el ta torna ben entra. Kuzê ki N krê fla nhos un koza, nhos sa ta odja li na nha nómi ki sta li, ki N poi link. Alex, dja ben? Dja, sin, dja ben. Dja N poi link, sô un momentu, dja N poi link, sô un momentu. Dja N poi link li dibaxu, dibaxu di nha nómi, Alexandre. Ah? N ka sa obi-u. Bu ka sa obi-m? Sai bu torna entra. Ok. Sei, bu torna entra. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gentis, i nhos abri kel link li, kel link ki sta li ki N tene, nhos vota entri kandidatus, sô dôs kandidatu la, Francisco Carvalho ku prizidenti di Kanbra di São Filipe. Nton, kuzê ki N krê fla, i kada un di nhos li, Nhos da nhos votu, nhos txoma, porque Francisco sta nes momentu li, xa-m odja kantu algen ki Francisco tene. Francisco sa ta dumina es es kanpanha, es ileison de é fetu klaru ku transparênsia, pamodi bu ka pode vota dos vez, é un vez. Nen si bu tenta dos vez bu ka ta konsigi, pamodi kada algen ten direitu a un. Francisco nes momentu li, xa-m odja, Francisco nes momentu sta ku 710 votu, 66 pur sentu, y kandidatu adversáriu di Francisco sta ku 30, 361 votu. Nton e tene 33 pur sentu. Pur isu ki N tene es link li na live ki nhos sa ta oia li dibaxu li na kumentáriu, nhos oia nha dedu li. Nhos sabe na undi ki nha dedu sta? Na la nhos ta odja sa, sa pin, pin é significa sa paradu ki bu ta kalka riba del, bu ta pode da bu votu na kal kandidatu ki bu ta atxa ki é midjor pa prezidensia di PAICV. Agora, kuzê ki N kre papia ku nhos li é inpurtanti, é purki tudu es movimentu di Francisco Carvalho é, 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 é kel kontajiamentu di konportamentu, di postura di Francisco Carvalho. Ka ten un pulítiku atual ki bu ta konsigi ekipara, ka ten un pulítiku atual ku ta konsigi ekipara, konpara-l, ke ekipara, ke konpara ku Francisco Carvalho na postura di sta ku povu. Francisco Carvalho ben labanta povu ki ka kre sabia di pulítiku mas. E djentis, e kuzê ku ta faze Elvis, bu pode bu sa ta obi? Ya, sobi kanpion, Alex. Ok, nton bu pode papia la, manda la. Ya, diskulpa-m, Alex, é algen ki txoma-m, é alma N korta. sabe, N sabe, N sabe, kontinua kuzê ku sa ta flaba. So, sima N sa fla-u, Alex, ah, é kel, kes tudu kuza ki dja N flaba, é kel-la ki fra, ki txoma-m atenson, ah, apoia 100 pur sentu na odja Francisco ta ganha y N ten serteza Alex e sa ben ganha prizidensia di paicv, e sa ben konkori ku Olísio y e sa ta ganha komu guvernador di Cabo Verde. Y kuza ki mas kuza ki mas ki N ta fla tudu algen, ami te inda Alex N ka sa intendi, ma obi dretu pa fika ben klaru, mi e ka kontra y demokrasia pa kada kenha kre konkori pode konkori ma Alex ten kuza ki é óbviu man ami ka sa intende oe mi abo bu ka kre fla nomi ma ami nton yo ta fla kandidatu ki sa konkori ku ku Não, pamodi N ka ta fla nomi ami N ka ta fla nomi pamodi nha konviniensia exclusividade a Francisco abo pode papia. Ok obrigadu pa dan kel liberdadi so ami ka ta intende te inda purke ki Nuias purke kel otu uh, Francisco Francisco Pereira Pereira E tanbê kel otu é skapa. Skapa. Manu, N ka ta intende. Si es es kre o ben do povu, si es es kre o ben do PICV, a es es odja popularidadi, popularidadi ki Francisco tene. Pamodi ki entri es, anti ben faze tudu kes disparati pa, pa militanti ba vota, pamodi ki es ka ta xinta na un mesa redondu, es entra un konkluzon, es fla, odja, Francisco, abo nes momentu li, povu kreu, abo bu sta na odju di povu, bu sta sima un eroi, nton nu sta kunfia na bo, nu sta dau tudu nos apoiu, nu sta ta dau nos apoiu, bu sta konkor, bu ka meste konkori, bo é prizidenti di partidu i nu sta ben apoiau go pa nu ben toma es Kabu Verdi li. Alex, pamodi ki un partidu ka ta faze kela ki es tudu kre ser prizidenti pa es ba konkori? N ka sa ta intende kel kuza li. Kual é ses objetivu? Kual é bu intenson nton? É li ki nu ta odja ma algun kuza sta eradu. Purki Francisco, di serteza, N ta kridita, N ka sabe, Di serteza es ta konkori pa prizidenti di partidu pur kauza ki povu deve ser ki pidil. Es xinti nisisidadi ma povu meste-l. Pamodi si era so pa Francisco talvez e ta e podia nen ka pensaba na konkori komu prizidenti. Mas dje odja nisisidadi di povu. E e e e e mo ta fladu e un xinti preson. Bu e xinti preson ma povu sa ta txoma-l, Francisco, nu meste-u. Francisco, ben konkori, ben da-nu es liberdadi, ben traze es filozofia ki bu tene, uma nova politika. I, i eu akriditu ma si es faze falkatua, es tenta da ku Francisco na txon, é ka Francisco ki es ta da na txon, nau. Es ta da PICV na txon i es ta lonba munti povu kabuverdianu na txon. Porque anos nos esperansa, sima bu ta fla Alex, é Francisco. Francisco é ka Deus, mas Francisco pode ser un enviadu di Deus. Kel-li ki pesoas ka sabe. Francisco ka ka ben salva mundu, nau. Mas pode ser un ómi ki Deus dja skodje, fla, odja, Francisco, nes momentu li bu sta priparadu pa aprizenta povu di Kabu Verdi. Mentalmenti, spiritualmenti, you know? Então, kel dos kuza li ten ki sta kombinadu. Mental, bu ten ki sta sólidu. Francisco é un gaju, ripara se korpu, manu. É un korpu suavi, é ka gordu, é ka magru dimás, é sta dentu meiu, é sta fizikamenti priparadu. Então, é un gaju ki ta alimenta dretu, purke si bu ka sta ta alimenta dretu, bu sta kume so dodisa, bu menti ka ta funsiona, bu menti é podri. Ma si bu tene un bon alimentason, bu me ku sta riku, bu sta ben nutridu, nos menti ta trabadja midjor. É pur isu ki fazedu un studu na undi ki ta konprovadu ma pesoas ki é vijitarianu ma es ta pensa más midjor pamodi ma karni asves ta afetanu nos brain. Nton ali nu ta Francisco psikológikamenti, fizikamenti i spiritualmenti pamodi umildadi sô ben di Deus. Ha? Umildadi ta ben di Deus. Un algen ki é ka umildi é ka ta ben di Deus, é ta ben di kel otu ladu ki nu sabe kuzê, N ka gosta nen nome se nomi. Nton Francisco na se umildadi, Alex, bu ta odja ma é un gaju ki ta teme a Deus. I mi tudu algen ki ta teme a Deus, ami N gosta del. Gaju ki ben bu life i Fidalgo, ma mi N gosta di kel mo la. Ka pamodi, Yeah. ka pamodi nu ten mesmu dominason, nau. É pamodi un omi ki ta sirbi Deus ku tudu amor. I djuntu ku Francisco, N ten serteza ma el da Francisco un munti mensajen bíblika. Você Bu entende? sabe, bu sabe kuzê, bu sabe kuzê ku sa ta papia li? Txeu vale. E sai un, e es pasa un informason ki Francisco ajuda pa konpo un kuza di igreja lá na Paiol. Odja un koisa ki é importanti li. Povu di Kabu Verdi ta vive atualmenti más na un materialismu. É un realidadi, é un mundu, mas sa fala di Kabu Verdi. Polítikus di Kabu Verdi ta vive na ganância do poder, no bem-estar. Polítikus ta faze karera desdi Câmara, e ta pasa pa primeiro-ministro, e ta ba presidente e e ta ba pa reforma, e inda e ta kre kontinua ta manda na partidu. É un duensa. Agora ki algen ka ten presensa di Deus, é muito forte. Kuzê ki N sta fla li? Polítikus di Kabu Verdi são políticos vazios em termos espiritual. Porque Exato. ora ki bu ka ten konekson ku o ser superior, bu ta sta mo louku dentro di parlamento ta briga. Francisco, em pleno entrevista, Abraão Vicente kobal, insultal, txomal di korrupto, fase di tudu manera. Francisco ku tranquilidade. Mas tudu algen irritadu ta spera ki hora ki é pega Francisco por dar un soco para responder Abraão. Francisco nem que ligar, ignorar. Que ele é um poder espiritual grandioso. Então, Francisco te foca no futuro. Por enquanto que políticos cabo-verdianos atual te foca no passado e briga no presente. Agora, o que tem sabedoria de Deus, agora é um louco. Um rei sem conhecimento, sem sabedoria, é ter esse povo que ele que Cabo Verde nela. Que ele é Salomão. Fla, ele está escolhe sabedoria. Que ele é que Deus fala, Deus fala, dizer qualquer povo escolhe. Então, ele fala que é sabedoria. Então, quando você tem um rei doido, o povo está sofre. Agora, não continua com esse live ali, para mais de cena 30 minutos, nunca quero fazer tanto longo. E modi ki você está hoje a reação de movimento Francisco Carvalho, porque o flanco também você bem começa fazer fazer campanha também, porque vou tá fazer os live, o programa, falando sobre o que é que é bom, porque ser só Francisco é que é suficiente. Não tem que pegar na arma, que é conhecimento, que é telefone, internet, é que a pistola, é que a faca, para não coisa. Coisa que você tem, que você está hoje para não querer esse contributo para Francisco. Falando lá para não entender. Ah, Alex, Antis di N responde-u bu pergunta, N krê pega kel párti ku fala un kuza tanbê muitu inportanti di Francisco Lisinsin, ki kel óra N bu ta konpara a, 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 a mórti di Jezus, modi ki ki povu mésmu uh, krusifika-l. Ah, bo é kel live, bo é kel live. N odja, Kel live N odja. é duru, bo. Duru sim, espetáculo, mas N odja-l. Mas ali, mano, Francisco tene mesmu, bu fla ma Abraon koba-l, Abraon disuspeta-l, Abraon faze-l tudu, ma el ka responde. Bu sabe pamodi? Pamodi Francisco, kel ki dja sta skritu, dja sta, e ten ki kontise, nton e ka sa ben perde tenpu. Jesus dja tinha un propósitu na mora, na moreba pa povu, pa nos. Entãu, Jesus foi tentadu pa e disisti, ma e ka disisti, pamodi kuzê? Pamodi kel ki dja staba skritu pa kontise tinha ki kontiseba, e ka podia lebraba pa tras. Sinon nos tudu ka, ninhun ka staba li si e ka moreba pa É nos. verdadi, é verdadi. Então, Francisco dja, Francisco dja tene se propósitu. Propósitu di Francisco é txiga prizidenti di PICV i konkore pa guvernu i e ta ganha mesmu. Úniku omi di PICV ki ta ganha, ki ta ganha Ulisses, pamodi Ulisses ta ba konkore, dja dja anunsia, el é ki sa bai. E sa torna bai. Mesmu ami Ulisses nen ka ta intendel pamodi kuzê un povu el dja reklama povu sa disi disimpon sa nu sa disipontadu ku el. Disepsionadu, sa disepsionadu. Disepsionadu ku el. Anton é ki sa torna bai. I i si bai otu algen, talves nen e podi ganha. Se si Francisco bai e bari mesa. Agora N sa respondeu agora pamodi ki N disidi na kontinua na ben fa kon komensa fazi kampanha pa Francisco. Pamodi sima bu fla Alex, primeru pontu, numeru 1, Bu ka pode fla, Mi N ta apoia un algen, dipôs pa fika ku medu pa tras ta sukundi, sima algen ki ta da ku pé ta sukundi mon. Nau, si mi N sa apoia Francisco, N ka sa fla ningen. Ami N ten poku algen na nha life, N ten poku algen na nha na nha na nha redi sosial, má kel poku ki N ten, N ta konsigi fala ku es, pa es pa N abri ses menti tanbê, pa es oia purkê ki nu merese akredita na Francisco. I dipôs, óra ki mi N faze, Ô kel otu ta odja, ta partilha, ta partilha. I sigundu, pamodi N ta kunfia, N ta kridita ma Francisco tene un, un, un vizãu diferenti ki es tudu pulítiku ki sta la. I N ta kridita ma Francisco é un ómi ki ta sirbi Deus. Purki un algen ki ka ta sirbi Deus, el ka ten kel kualidadi la. Bu ka ta txal ku el. É temente a Deus. Ómi ki ta teme a Deus, akredita ma se ma se ma se konvikson, ma se palavra ta bai pa frenti i el ta djuda povu a a a ba pa frenti tanbe. I triseru kuza ki faze-m a kumesa da kara pa fla ma mi é apoianti di Francisco é pamodi N odja nha manu Fidalgo na live ta fala ta fala e, e depois ele ta faze live também. Eu falo, uau, mano. Nha mano sa ta apoia Francisco de tudo coração. A mim também tem que estar cá. Nunca pode ficar tá falando de apoia Francisco só para na, na, na Facebook de Alex, mas tá comenta de baixo. Não. Não bem tá fazendo live, não tá fala, não tá deixa o povo saber para não junta. Porque ó, que mim faz, que outro faz, que outro faz, que outro faz. Não tá pui PICV pressão. Kel é un di kes tanbê ki N disidi na faze live pa PICV odja ma tudu mundu sta a favor a Francisco. Tudu. Manu, ka ta konta mintira, dja fazedu levantamentu di votus, bu odja pursentajen, kumó ki sta. Nton, ali, kuantu más nu djunta, Más xansi Francisco ten di ganha es eleison interna ki es ata fazi dentu di PSV. I antis di eleison ta kridita ma Deus ta toka kes rapaz na kabesa, es ta djunta, es ta fazi un runion la, es ta fla Francisco ka mesti mas, nu ka mesti nen ba urna, dja sta, nhu pode toma es kuza li pa frenti. I, ó Elvis, kuzê ki N odja li si mi, komu bu sa ben kumesa fazi live, N ta kon, N ta, mi ki ta oferese nha kabesa, porque ten txeu algen ki ta faze live, ta konvida-m pa live, ma mi N sta fokadu na nha trabadju ki é muda Kabu Verdi. N ta prioriza faze live, en vez di N sta faze ku múziku, ku kel-li, ku kel otu, kel otu. Gentis, N ka tene kabesa pa kes kuzas la nau. Ora ki, ora ki te, ke tenpu, porque há tenpu, Eklesiástiku 3, 1. Há ténpu pa tudu dibaxu di séu. Ten ténpu di fésta, ten ténpu di txoru. Ten ténpu di luta, ten ténpu di diskansa. Ten ténpu di kóre, ten ténpu di xinta. Ten ténpu labanta, ten ténpu di deta. Nton, ten ténpu pa tudu kuza, pa, pa djunta i pa sipara. Nton, nes mumentu li, é un ténpu ki é muitu inpurtanti. Francisco prisiza di tudu apoianti di Francisco pa da rostu pa nu faze preson. na PAICV, porque PAICV é um grupo pequenote e tem aproximadamente menos de que 34 mil votantes. Kel-la ki é militantes di PAICV. Anos é quase, anos krê 2 milhon di kabuverdianu ki izisti na mundu. Creio, mas mais di ki 1 milhon e 500 mil kabuverdianu. Kantu algen ki ta apoia Francisco é más txeu di ki militantes di PAICV. Mas dentru di PAICV ten un númeru konsiderável, mais di 80 por sentu di militantes di PAICV sta ku Francisco. Nton, é kel un grupinhu ki sta dentru di PAICV ki sta faze tudu es lokura li. Nton, pur isu ki N ta fla-u, óra ki bu ta faze bu live, marka data, bu dexa-m sabe, ami N ta kre ser pa N inugura bu prugrama di Movimentu Francisco Carvalho. Porque Movimento Francisco Carvalho e debe ser na América, e debe ser na Portugal, e debe ser na França, e debe ser tudo. A mim te acredita. Que és alguém que te faz live, que és alguém que está na podcast. A mim se está hoje que és às vezes te quer para não ter mudança na Cabo Verde. A bobo tem uma arma na mão. A bobo tem tudo potência na mão. A bobo tá faz live, bo tem que saber canto alguém. A bobo tá faz teatro, bo tem canto alguém. A bobo tá faz música, bo tem tanto alguém. Bo tem tantas coisas. Goste-lhe, hora que suas família está dentro do hospital, tá morto, mas tem evacuação, bo também chama alguém, ou para chora, para bem fazer o live. Sabendo que gosta-lhe é o momento exato. Francisco, nesse momento, lhe precisa de nós. Agora, dispôs, é nós que precisa dele. Exato. Porque sem não põe Francisco presidente de PAICV, pode ter outra alternativa. Para tudo é possível, Deus tem poder, me acredita. Que Deus está cumpre, dizer que Deus está fazendo, me acredita que Francisco é um homem enviado de cá, enviado para Deus. Então, tudo alguém que está fazendo podcast, que está fazendo live, que está no Facebook, nós devemos entrar nesse movimento Francisco Carvalho, principalmente boca imigrante. Em vez de você ser incrédulo, você acredita na política de Cabo Verde. Francisco, oh, Elvis, só para pequeno para Cabo Verdeano, para botar também. E a hora que me live, vou fazer uma pergunta que eu quero. Quando tem gosto de live de alguém, mas para fazer em cabeça, pergunta que é para mim. Cozer que tá pouco te acredita na Francisco? Cozer que tá pouco te acredita Não, não, acabou não. Não, você tá falando. Oh. Gente, okay. parem e os outros. A boa, cozer que tá vazio que acredita na Francisco? Francisco é ser primeiro-ministro? Não. Francisco é ser presidente da República? Não. Francisco ia ser deputado para defender dentro do parlamento? Não. Francisco, 4 anos na Câmara Municipal de Praia. Francisco já ganha 25, mais de 25 mil votos e mais de 11 mil votos em cima do governo de MPD. É para modi na praia. Para Francisco trabalha com praia, Francisco trabalha com Cabo Verde. Francisco ganha com 9 deputados e vereador pela primeira vez na história dentro da Assembleia Municipal. Eu se reparo, Francisco é que é responsável de avião, é que é responsável de barco, é que é responsável do hospital, é que é responsável de segurança, é que é responsável de emprego, é que é responsável de que todo o problema que Cabo Verde tem. A boa, se a boca se acredita no político, a boca se acredita naquele político que era para fazer o trabalho para bom. Francisco que também fazia trabalho lá na Fogo, lá na Brava, lá na Maio, lá naquele hotel, pô, aquele é que é ser responsabilidade. Então, coisa que me acha é que o povo de Cabo Verde me abre mente para entender. Porque se não quer transformação, é gosta ali. É que o Francisco Carvalho gosta ali. É que o povo fica parado, todo a live, ou tá fazer post, ou tá fazer filme, ou tá falar, não, a mim nunca te acredita em nenhum político. Ou que ele ganha, ou que ele, ele. Assim, você demonstra que é bom um credulo ou bom um credula, por causa Deus existe. Se você acredita em Deus, se você acredita para morrer tem enviado para Deus, a nós não se acredita na Francisco Pamó nunca governa Cabo Verde. É só 4 anu ki Francisco tem, ki nu konxe-l, gentis. Ulisses Correia Silva foi 10 di 90. José Maria Neves, 10 di 70. Kel otu, kuzê, Carlos Veiga, 10 di ka se kantu anu. E, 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 e tudu kes políticos di Cabo Verde ki nu ten mais di 30 anu, 40 anu ki nu konxe-s. Kenha ki konxe Francisco antes di 4 anu di Câmara Municipal di Praia pa Dedeiro pa altura? Ali na live. Ninguém ka ta consegui fla. Ninguém conhece Francisco Carvalho. Líder, líder ta surge, ele líder ta surge do zero. Líder ta surge do zero. Líder ta, ta parse. Na tudo país do mundo, líder ta parse fora do sistema. Papi, pois, sinto Etc. Tony entra. Gente, kuzê ki N kre fla nhos? Muita responsabilidade. Bo ki ka sa akredita na político di Cabo Verde, Francisco é ka responsável pa bu pa bu ka sta akredita não. Abo, abo mo ku ta akredita num alguém se ka tem responsabilidade ku bo. Nhos tem que responder. Abo se nunca bu oia Francisco, nunca trabalha pa bo, nunca bu vota pa ele, mo ku ka, nhos responder. Francisco é só alguém dentro de praia que dá aquela confiança, mas um vez dá aquela maioria absoluta. Nós está hoje com 9 de vereador dentro de Câmara. E Francisco, o que que faz? É povo que se está trazendo, é povo de praia, com aquele tudo alguém que nunca vota na Francisco, que se pede Francisco para ser primeiro-ministro de Cabo Verde. Gente, nós que fica acima não está. Agora, está surge uns alguém com as ideias. É por isso na boca cabo-verdiano mesti conhecimento espiritual. Abo, se Jesus cabinha, então, porque te acreditava para morrer também um Messias, quer dizer? Para morrer tudo que esse que vem, tudo que esse bandido, tudo que as coisas que está fazendo, tudo que esse e fariseus, tudo que as gente de igreja, que as papa, que as que ali, que as tudo coisa que tinha na igreja, faraó, tudo que as coisas que acontecem na história. Bo ka ta akredita na ninhun des, ka sin? Ma bo akredita na Jesus, bo akredita na Abraão, bo akredita na Moisés, bo akredita na Elias, bo akredita na, si bo akredita, na David, na Salomão, na tudo que es grandes homens de Deus. Francisco é diferente que políticos de Cabo Verde. Gente, se que acredita na políticos de Cabo Verde, nós têm razão. Nós temos factos que te levam a isso. Tem uma razão, é uma coisa consumado. É. Nunca tinha avião, nunca tinha barco, nunca tinha trabalho. Nós hoje, nunca tinha as condições lá. Então, que quem quer fazer, no no fim de live, eles. E coisa que você deixa a última palavra ali, coisa que você deixa na última palavra ali, que Francisco e apoiantes de Francisco Carvalho e todo aquele movimento ali de Francisco Carvalho, que não se tá cria, como era, bom de que alguém que se tá adere a esse movimento, porque num de nós ali nunca se tá bem riquíssimo com aquele. É nosso tempo que não está atrás, é nosso telefone que não está usa, é nossa canseira que não está tendo, é uma luta para transformar Cabo Verde. Coisa que você está falando sobre a última palavra que você deixa para não terminar a live. Alex, primeiramente, em flow que ali que eu, na boa assunto que você tá falava, hoje bata analisa uma campanha que exatamente fazer interno dentro do partido PICV, para fazer uma votação interno. Mas, o que você tá repara, Alex, nem a entender que ele é a primeira vez que nós estamos aqui, um movimento ali, mas não acredita, mas para morrer Francisco. E desoja ideologia de Francisco, desoja a política que Francisco está trazendo, é te favorece povo. E chama coisa, Alex, vou chamar PICV com o MPD, tanto tudo nós, mas quer mudança dentro do parlamento, eles querem mudança no sistema, não, eles querem, para mostrar, se para, o tempo, PICV está mais X ano, depois MPD está mais X ano, e sim, cada, essa troca, não se repara que jogo ali, eles têm aquele sistema tudo controlado, e a hora que passa um herói, que essa fica o medo, coisa que pode bem fazer, será que também fazer coisa que está prejudicando nós tudo? Ou mode, esse cara até entende, e esse é o político esperto, esse cara hoje é o futuro médio. Então, Alex, que ele é um flow. Ninguém que ataca um alguém que não sabe nada. Alguém ataca quem é que olha o valor na ele. E Francisco, eles hoje é valor. Eles querem atacar. E que coisa que fala hoje, mas tá corre risco. Ele tá corre risco mesmo. Para mode, Katxor si bu pega-l na rabu el ta vira el ta morde-u. So puxa. Nen si é di bo, su ben pa tras ke koja ma é bo ku pega-l na rabu el ta morde-u. Nton Francisco é kel ki sa ta pega pulítikus na rabu. El sa ta toka na asuntu ke kre muda sistema. Imajina, nunka bu ka obi nun partidu ta fala ma nos migranti ki ta invisti na nos sidadi ma nu ten direitu di vota. Nunka bu obi-s fala kela. É coisas ki ki partido ta fla, ah, homem li di undi ki sa ben ku es ideia li pá. Homem li sa ben straga-nu expedienti. Não, é ka pode ser, nu ten ki tra ku el na txon. Por isso ki sa, mi kela ki sa ta odja, por isso ki sa kel uma vultu di vo, di ba djobe munti kandidatu pa kandidata pa ser presidenti di un partidu. Ami N ta akredita ma des ki PICV sta ma kel-li kre é un di kes é é un di kel primeru bes kre ki sta tudu kel uma vultu li pamó Não, é primeru bes na Cabo Verde, ka só na PICV não, na Cabo Verde na Cabo ninguém ka sa liga. Pa bo odja, Alex, algun kuza nos minis i on ta apruveita N ta dexa nha últimu palavra porque nu sta na 45 minotu di live. Uh, pessoal, Nu intende un kuza, nu da Francisco benefísiu di dúvida. Purkê? PSV dja nu daba es antis, dja nu odja kual é rezultadu. MPD tanbê dja nu daba es antis, dja nu odja kuzê ki é rezultadu. Nu da-s dos bês. Dos Ya. bês, MPD dos bês. Dos bês. Nton, gósi li, dja parse un, un revolusionista sima Francisco la. Nu kunfia. Ma é pa nu da kara, é ka pa nu fika sima N staba so ta komenta na live di Alex. Nau, nu da kara. Alex fala un kuza li brilhanti. Rapaz di podcast, nhos tene un, nhos tene podi, nhos tene un, un ferramenta ki oji en dia na mundu interu sa ta djuda povu sai di pensa un bokadinhu, sai di kaxa. Ami, Alex, mi ten un monti podcast merkanu ki N ta obi, ki N ta prende monti kuza, ta djuda-m a rifleti alguns kuzas. Até di própi pulítiku, pulítika tanbê di, di Merka, di munti país ki N ta odja kes rapaz ta faze podcast, es ten txeu vizualizason. Nton, bu ta konsigi tra pesoas di kaxa. Pur izénplu, un podcast ki tene uh, like a half a million di kabuverdianu ta odja-u. Imajina ku fala di, di kuzê ku ta pensa ô di kuzê ki bu sta ta odja ma ta benefisia Kabu Verdi. I pa fitxa, Alex, N kre fla un kuza muitu inportanti. Bu sabe ma kada bês ki nu atxa un pulítiku ki djuda nos povu kabuverdianu la na nos téra, tra tra povu di mizéria, ma el sta ta djuda kada migranti vive más trankilu. Ma Alex, bu sabe kantu primu ku prima ku amigu ta txoma-u pa pidi-u dinheru pa djuda-s pamodi es ka tene un trabadju? Bu sabe? Bu sabe kantu duentis ki ta implora-u pa manda-l dinheru, ma el ka ten dinheru? Konsulta. Imajina un pulítiku ki sta ta djuda povu la Kabu Verdi. Abo ki é migranti, bu ta vive más trankilu pamodi pelo ménus es ten un rendimentu. Si bu krê manda, bu ta manda di boa vontadi, ma es ka ten ki pidi-u. Mano, mi ta fika tristi óra ki nhas amigu pa li, família ta pidi-u tudu óra, mano. Alvês nen bu ka ta pode, bom, ali tanbê nu ten nos responsabilidadi. Nton, óra ki nu ten un pulítiku ki sta ben djobe pa pa migranti. Gente, se internet sta na txomal, pamodi un gajo ocupado. Man tá ta fazer e papi, papi. Não, sei o tom entra, som já vai. Sei o tom entra, sei som, som que está. Sei o tom entra, sei o tom entra. Som ka sta. Sai bu tormenta. Xa-m tra-u pa ver si ta si ta konsigi. Gentis, kuzê ki es sa ta fala é puramenti verdadi. Sai bu tormenta. Ok? Sai bu tormenta. I kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis, i u ki é papia é stremamenti inpurtanti. Ku Francisco, nos vida ta fika más diskansadu na stranjeru. Pamodi hospital ta podu dentu di Kabu Verdi, ki kel 50 milhons di euro ki ki Olavo Correia sina na Sal, ki governu da MPD toma 50 milhons di euro pa un kuza di Áustria e também pa Casa do Porto de Santa, un coisa assim que sina lá, tem aquele vídeo guardado. Então kel hospital di 200 câmara ka foi feito na Cabo Verde. E extensão di aeroporto di Praia ki pode xintaba avião, mas bota foi extensão di aeroporto go. Por isso que Ulisses ka faz extensão di aeroporto, pamodi não de avião. Agora, a nós nunca quer extensão, não quer poder ter avião. Agora, o aeroporto internacional, sei lá, que tem avião, agora só põe extensão. Ah, o pode papi, o pode papi, o pode continua o raciocínio que sabe. Gente gosta, continua. Sim, Alex. Sima sa flau. Anos ki é migranti, óra ki guvérnu ta ta faze se trabadju dretu, nu el ta tra-nu un pézu. Txeu bês nu ta obi ta fla, Kuzê ki guvérnu faze pa pa migranti? Nha boi, bu ka meste faze pa nos, faze pa povu di Kau Verdi dja faze pa nos. Pamodi nos ki ten família la, ki ten amigus, óra ki bu da-s trabadju, bu da-s kondisons di vida, bu sta tra-nu un pézu riba nos. Alex, bu sabe kantu bês ki asvezis Deus purda-m, mas asves N ta nega di, N ta da medu risponde tilifoni di un amigu ô di un família pamodi e pidi, e sta ta pidi, e ka sa ben fla-m trabadju mo ki sta, bu sta dretu nha primu, ala otu kuza, bu sta intende? Nton, guvernus di Kabu Verdi da pesoas kondisons di vive. Nha genti, Alex, nu ten dinheru sin, man, nu ten dinheru. Ago nu, ali, anos kabuverdianu, anos, nos país sta ma midjor di ki un munti país afrikanu. Ago, e podia staba muntu ma midjor si nu tinha un guvernu ki ten menti, karáter viradu pa tra nos povu di mizéria. Bu ta odjaba ma nu, avês, nu ta ben ser un di kes país di Áfrika más orientadu, Alex, si, si nos pulítiku, kel dinheru ki ajuda ki nu ta dadu di exterior, i dinheru ki nu ta inprista pa nu trabadja, si nu ta trabadjaba el própi, man, a séru, manu, es ka meste faze nada pa nos, es ka meste abri-nu alfândika, es ka meste, pamodi, ami ta fla-u klaru, Basta nha povu sta dretu, es ka sta ta txoma-m txeu bês pa pidi dinheru, N ta da, N ta da kes govérnu kréditu. Má, enkuantu kel-la ka sta, ka sta kontise, N ta fla-u klaru, N ta ben da un votu di konfiansa Francisco. Pamodi kuzê? Sima bu fla, nu ten aeroportu, nu ka ten avion, nu ten kax, anplia kax, nu ka ten barku, nu ka tene nada. Dipôs, nu ta odja tristi, pesoas ta móre, pur izénplu, na Brava, móre minina purki ka ten nen kondison, nen un, nu ka ten nen un alikopitinhu, o kes alikópteru pikinoti si, ki ta da pa leba nen si é ti fogu, o, o, o ten un ilha pertu ki ten más kondisons ki Abo la. helicóptero, Sim. abo pensa li, não, não, ele, ele para lá. Helicóptero não, pedi, pedi um bote grande. Helicóptero, um bote grande, com motor Não, com condições. Abo helicóptero é problema, você põe igual assim. não, pamodi alikópteru, sai, Alex, alikópteru é Não, más na rápidu. Cabo Verde, com na, ele, na, políticos de Cabo Verde, problema, avião, aviação com papéis desse foi problema. E se você dá um choque nessas mentes. Mas, é, aliás, não tem que estar sonha com Cabo Verde rico, mano. Rico, mano. Você, ele, Hoje eu fazia dia, eu fazia Alex, dia hoje. Já sei, pamodi, eu não dura. Já fosse um coisa rápida, Alex. Mas pensa comigo se tem razão, muito falando. Se, se nunca tem razão nos comentários, nunca tem razão. Continua, continua. I like Alex, it. único, único presidente de Câmara de Capital de Cabo Verde que, que, que mais, que mais não, que único próprio, que confiado, que nós migrantes que tem dinheiro, cami, ok, mas que é empresário, confia, põe Francisco dinheiro dentro mão para ajuda para trabalhar praia. Foi só Francisco. Flam, um presidente de Câmara que conche, que fla, ma, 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 ma imigrantes de, de, que se espalharam naqueles países fora, mas dá dinheiro para trabalhar praia. Flam, um, que bu Que conche, tem? bu capaz. Agora Nunca te- imagina, Sim, pode imagina continuar. só na praia é consigo. Imagina algo como governo de Cabo Verde. Quem é mais que está confiando para ajudar? Para Cabo Verde, ministro, é pobre, man. Nós é um país pobre. Mas não tem muito cabo-verdiano milionários que está fora. Você é que está injeta dinheiro na Cabo Verde, para nós que acredita na política que não tem. Agora, não tenho certeza, mas se Francisco ser governo de Cabo Verde, nós tudo está tentando apoiar, nós tudo está investir nós dinheiro na Cabo Verde. Não, tem que deixar uma mensagem go para militantes, para modo esse que estava a foto. Oh, yeah, militantes, militantes. A nós que é que militantes, nossa confia, nossa guerra para Francisco, mas infelizmente nunca está pôr pôr lá. Então, ali não tem implora, tudo militantes. Faz um voto consciente. Cabo bem para morrer, oh, meio de fogo não está votando no Nuías, oh, meio de praia não está votando na Francisco. Não, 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 não. Nós é Cabo Verde. Que tem fogo, que tem praia, que tem Brava, que tem no ilha. A nós é Cabo Verde dividido na 10 pedaços de pedra na meio de mar. Mas nós é um só. Então, ali que não está prova se nós é um só. Militantes, nós não nos acredita na nós, mas nós faz a escolha certa. E vota na Francisco. Dá Francisco um benefício de dúvida. É capaz de não está despreza que os outros candidatos, mas nesse momento ali, todo o povo, todo alguém sta ku Francisco. I ku Francisco nu ta konsigi ten un Kabu Verdi midjor. Ami kela N sa kridita nel. Ok? I N ten serteza ma el ka ta disepsiona-nu, purki Francisco N ta xinti-l ma el ten algen ki sta ku el, ki é algen muitu spiritual, ki ta guide him. Nos tudu meste un un algen na nos ladu ki é pa da-nu apoiu, pa djuda-nu pensa midjor, pa djuda-nu ser algen midjor. I akredita Alex, ora ki bu ten un algen ki ta guide bo, ki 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 é muitu spiritual, akredita ma bu ta faze kuza dretu. Ma bu konsiensia mesmu ka ta dexa-u faze kuza mariadu. Nton militantis, nu bai, nu kridita na Francisco, nu da-l es apoiu i nu pui Francisco nos prizidenti di PICV. Ya, djentis, ami N kre dexa nhos kel-li mensajen, N kre dexa nhos kel-li mensajen pa nos tudu nu djunta, nu faze preson na PAICV, purki nos, nos objetivu é Kabu Verdi. Nos objetivu é ka PAICV, nos objetivu é Kabu Verdi. Nton, si nos tudu nu djunta nos vós, nos forsa, ka nu kruza mon pa o fla boi Francisco nau. Nos tudu nu faze preson pamodi povu, ó povu unidu ten forsa. Agora, si militantis di PAICV ka responsabiliza pa vontadi di povu, ten otus prosesus ki pode ben ser en andamentu. Purki Francisco dja toma tudu kes pontu, Santiago Sul, Santiago Norte. Talvez un kanbra so ki sta un poku asi divididu, ma militantis kre Francisco. Pur isu ki N ta fla nhos, dentu di Kabu Verdi, maioria di kes polu di PAICV sta tudu ku Francisco. Maioria, 90 pur sentu. I ti dentru di Fogu, nu tene diputadu di Fogu ki sta ku Francisco, é ka un, ka dos, ka tres. I povu di Fogu tanbe sta ku Francisco. Agora, nos na diáspora, militantis di Europa, tudu é Francisco. I militantis li na Merka, nhos tra es dodisi di kabesa li, purki militanti na Merka, N ta kridita ki Francisco ta da un barimeza gravi Porque diante sa fla, ah, di fogo, nu ten ki para kes dodisi li, li ka ten fogo, li ten Cabo Verde. Por isso ki N ta fla nhos, nu djunta es movimentu li, Elvis ta kumesa faze live, e ta faze se anúnsiu, e ta faze kartaz. Ami é primeru algen ki ta ba se live, N ta, N ta bai ku tudu pa la entrevista-l di tudu manera ki e kre, pa el papia di tudu manera ki e kre. Pergunta tene Porque, txeu. ah? Pripara, pripara, ma ten txeu pergunta pa nho. Sim, nton kuzê ki ta faze tanbê pa se kanal ser más konhisidu? Pamodi é inportanti, ten várius prugrama dentu di se kanal ki kel na kel movimentu li talvês Deus, Francisco, Francisco sta ta ben da nos tudu. Bo ki ten nogósiu, un minina di kabeleireira, Hélio, obi un koza li, Francisco ten un puder inkrível. Un minina ki faze live ku mi onten, el ten kabeleireira na Fransa. E faze un apresentason di se kabeleireira, N odja algen ta manda-l mensajen na live. Ki é bu kabeleireira? Se N ta ba, nton N ta ba bu kabeleireira, pa mi, e kre fai kabelu la. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un koza ki, tudu nhos ki ten nhos enpreza, barbaria, i salon, loja, tudu koza, nhos ben live na di Francisco, Movimento Francisco, nhos ta promove nhos nhos business é di graça. Imagina, bu ta faze um live, alguém ta ba visita bu lugar, bus loja, bu espaço, ou bu página. Então é uma oportunidade. Francisco é um bênção. Ele, deixa-me falar uma coisa, ele. E Ricardo Ben Live, que ele é espiritual, Ricardo Ben Live. Ricardo é um alguém que ta tra o chapéu. É ben live li, pamodi é um conexão. Abo dja bu ben live. Kuzê ki sta kontise? Bu página, bu business ou u ki bu tene na bu página, bu programa edukasional di saúdi, di treinu, di tudu koisa ki bu ta faze, tanben di palavra di Deus. Nes movimentu di Francisco li, tudu ki plantadu ta da frutu. Pamodi nu ta trabadja ku verdadi. Ka ten frutu sen verdadi. Pur isu ki N ta fla tudu algen ki kre partisipa nes movimentu li, bu negósiu, bu, bu projetus, di bus agendas, tudu koisas ki bu tene ta ser abensuadu. Porque Deus ta abensua kel ki sta na ladu di lus i na ladu di verdadi i ku amor a se povu. Nton, es programa é di nos tudu. Muito obrigadu, Elvis, ki nu ta agradeseu. Kontinua na bu trabadju, na kamion ki bu sta. na kaminhu ki bu sta, lonji di bu família, mas bu sta li ta da bu kontributu na kamion, dentu di friu, ka sta txeu jelu na rua. Ya mai. Nton, el sta na trabadju, ma e para pa el ben abensua es movimentu li. Thank you, thank you, thank you nos tudu. Ki Deus ta abensua na bu kaminhada, ki tudu ta kore ben. Gente, un beju pa kada un di nos. N gosta di manda kel-li, ok? Thank you, thank you. Konvida-m bu live. Prepara, dexa-m sai más rápidu posível, ok? Para já. Ok, já. thank you, thank you, man. Thank you, thank you. Tchau, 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 tchau. Tchau.